имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Твое Царство Твое, и сила Твоя, и слава Твоя, Отца и Сына и Святаго Духа, сега и присно и во веки веков. Аминь. Дойдете да се поклоним на Царя нашия Бог, дойдете да се поклоним и паднем пред Христа, Царя нашия Бог. Дойдете да се поклоним и паднем пред самия Христос, нашия Царь и Бог. Благославяй, душо моя, Господа. Благославяй, душо моя, Господа. Господи Боже мой, Ты си дивно велик, със слава и величие си облечен, Ты се обличаш със светлина като с дреха, простираш небесата като шатра, Ты градиш над водите Твоите горни чертози, правиш облаците своя колесница, шествуваш върху ветрени криле. Ты правиш ветровете свои ангели, огнените пламъци свои служители. Ты си поставил земята на твърди основи, тя няма да се поклати навеки. Покрил си я с бездна като с дреха, води стоят напълнени, от Твоята заплаха те бягат, от гласа на Твоя гръм бързо отминават. Възлизат по планини, слизат в долини на място, което си им определил. Ты си турил предел, който няма да преминат и няма да се върнат да покрият земята. Ты прати извори в долините, между планините кад води поят всички полски зверове, дивите осли утоляват жаждата си. При тях обитават птици небесни, сред клоните издават глас. Ты поиш планините от своите височини, с плодовете на Твоите дела се насища земята. Ты правиш да расте трева за добитъка и злак за полза на човека, за да произведеш из земята храна и вино, което весели сърцето на човека, и дървено масло, от което блести лицето му, и хляб, който укрепява сърцето на човека. Насищат се дърветата Господни, кедрите ливански, които Той насади по тях. Птици си правят гнезда, елите са жилище на щъркелите, високите планини на сърните, каменните скали убежище на зайците. Той направи луната да определя времената, слънцето знае своя заник. Ты простираш тъмата и става нощ, през нея ходят всички горски зверове, лъвовете рикат за плячка и искат от Бога храна за себе си. Изгрява слънцето и те се събират и лягат за своите леговища. Човек отива по делата си и по своя работа до вечерта. Колко са многобройни делата Ти, Господи! Всичко си направил премъдро, земята е пълна с Твои произведения. А това велико и пространно море, там има безброй влечуги, малки и големи животни. Там плават кораби, там е оня левиатан, който си създал да играе в него. Всички те от Тебе чакат да им дадеш храната. По време даваш им, приемат. Отваряш ръката си, насищат се с благо, скриваш лицето си, объркват се, отнимаш духа им, умират и в пръстта си се връщат. Пратиш духа си, създават се, и Ти подновяваш лицето на земята. Да бъде Господу слава навеки. Да се весели Господ за делата си, погледне към земята и тя се тресе, допре се до планините и те димят. Ще пея Господу през всичкия си живот, ще пея на моя Бог, докле съществувам. Нека Му бъде благоприятна моята песен. Ще се веселя в Господа. Да изчезнат грешниците от земята и да няма вече беззаконници. Благославяй, душо моя, Господа. Слънцето знае своя заник. Ти простираш тъмата и става нощ. През нея ходят всички горски зверове. Колко са многобройни делата Ти, Господи, всичко си направил премъдро. А това велико и пространно море, там има безброй влечуги, малки и големи животни, там плават кораби, там е оня левиатан, който си създал да играе в него. Всички те от Тебе чакат да им дадеш храната. О време даваш им, приемат. Отваряш ръката си, насищат се с благо, скриваш лицето си, объркват се, отнимаш духа им, умират и в пръстта си се връщат. Пратиш духа си, създават се, и ти подновяваш лицето на земята. Да бъде Господу слава навеки. Да се весели Господ за делата си, погледне към земята и тя се тресе. Допре се до планините и те димят. Ще пея Господу през всичкия си живот, ще пея на моя Бог, докле съществувам. Нека му бъде благоприятна моята песен. Ще се веселя в Господа. Да изчезнат грешниците от земята и да няма вече беззаконници. Благославяй, душо моя, Господа. Слънцето знае своя заник, ти простираш тъмата и става нощ. Колко са многобройни делата ти, Господи, всичко си направил премъдро. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Тебе, Боже, аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Упование наше, Господи, слава Тебе. Господу да се помолим. Господи, помилуй. Нашите души на Господа да се помолим. Господи, помилуй. Простертостите Божии, църквите нелюдям на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За тоя свет храм и за тия, които с вяра, благоговение и страх Божий за него на Господа. Господи, помилуй. Святейшите наши Неофит, митрополит Софийский, патриарх Българский, за честното свещенство, за немощното во Христа, за всички църковнослужители на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За нашия български народ, за правителството и воинството му на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За доброто благоволението му, всеки брат и противник на Господа да се помолим. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Пресветата, Пречиста, Преблагословенна, Славна Владичица наша Богородица и Приснодева Мария, нека сами себе си, един друг и целия си живот на Христа Бога да отдадем. Тебе, Господи. Отца и Сына и Святия Духа, всяка слава, чест и поклонение, сега и винаги и во веки веков. Аминь. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми к Тебе, услыши мя, Господи. исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою. Воздеяние руку моею, жертва вечерняя, услыши мя, Господи. Аще беззакония наши, Господи, Господи, то послед, яко у Тебе очищение есть. Предпразднуем людие Христово Рождество и вознесше ум к Вифлеему, вознесемся мыслию и усмотрим Деву душевными очеси, идущую родити во вертепе всех Господа и Бога нашего. Егоже Иосиф, видев чудес величество, няше человека зрети, яко младенце пеленами повиваема, поразумеваше же от вещей Бога быти истиннаго, подающаго душам нашим велию милость. Имене ради Твоего потерпех Тя, Господи. Потерпе, душа моя, слово Твое, упова, душа моя, на Господа. Предпразднуем людие Христово Рождество и ум вознесше к Вифлеему, вознесемся мыслию и узрим во вертепе велие таинство. Отверзся во Едем от Девы чистыя богопроисходящу, совершенси тогда в Божестве и человечестве, темже воззовем: Святый Боже, Отче безначальный, Святый Крепкий, Сыне воплотивыйся, Святый Безсмертный, Утешительный Душе, Троице Святая, слава Тебе. От стражи утренния до нощи, от стражи утренния. Да уповает Израиль на Господа. Слыши, небо, и внуши земле, се бо Сын и Слово Бога и Отца приходит родитися от отроковицы, неискусомужная, благоволением родившаго Его безстрастно и содейством Святаго Духа в Вифлееме готовися, отверзи врата Едеме, яко сы бывает еже небе и Содетель всея твари назидается, подаяй миру велию милость. Хвалите Господа, яко у Господа милость, и многое у Него избавление. и Той избавит Израиля от всех беззаконий его. Святый Игнатие, моли Бога за нас. Священномучениче Игнатие, Богоносец, нарицаемый достойно, егда Владыка тя, блаженне Игнатие, яко милостив объят, любомудрия горнейшаго являя догматы, тогда много светлою лучу восприял еси, якоже губа воды от бездны просвещения почерпал еси, тем и стопам последовал еси, зовущему Христу Богу нашему, егоже моли спасти и просветити души наша. Хвалите Господа, вси языцы, похвалите Его, вси люди. Уязвен любовию совершенною, егда спасенное рачение разже твою душу, священнейше, ко Владыце тя понуждающее, Отче, идти, тогда присно пятое слово возопил еси: пшеница есмь создавшаго, и зуби зверей подобает ми всяко смолотися, да слово чистейший хлеб являяся и Богу нашему, егоже моли спасти и просветити души наша. Яко утвердися милость Его на нас, и истина Господня пребывает вовек. Сраспяся еси, Христу священно явленне, егда богодухновенное слово возопил еси: мое рачение распятися и приобщитися того страсти зело чтущся. Отсюду, Игнатие, якоже солнце от востока устремився на запад, просвещая, блаженне, обтекл еси и царскою диадемою украшен, Христу привелся еси, егоже моли спасти и просветити души наша. Слава глас осми. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Богоносе Игнатие, твоего желаемаго Христа вперсив, мзду воздвигл приял еси священнодейства Евангелия Христова, еже скончатися кровию, темже пшеница быв, бессмертнаго Делателя, зубы зверей смелен был еси, и хлеб сладок тому явился еси. Моли о нас, страдавче блаженне, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Восприими, Вифлееме, Божию митрополию, свет во ней заходимый, Тебе родитися приходит ангели, удивится на небеси, человецы прославите на земли, Бог свят от персини преславный дар принесите, пастырие смиряюще трисвятое пение, сладце воспойте всякое дыхание, да хвалит Вседержителя. Свете тихий, святыя славы безсмертнаго Отца Небеснаго, святаго, блаженнаго, Иисусе Христе, пришедше на запад солнца, видевше свет вечерний, поем Отца, Сына и Святаго Духа Бога, достоин еси во вся времена предбити гласы преподобными: Сыне Божий, живот даяй, темже мир Тя славит. Милость Твоя, Господи, поженет мя вся дни живота моего. Господь пасет мя, и ничтоже ме лишит, на месте злачне тамо всели мя. Милость Твоя, Господи, поженет мя вся дни живота моего. Милость Твоя, Господи, поженет мя вся дни живота моего. Господи, помилуй. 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 Аминь. Сподоби ни, Господи, през тая вечер да се запасим от грях. Благословен си, Господи Боже на отците ни, хвално и прославено да е името Ти вовеки. Амин. Да бъде, Господи, милостта Ти над нас, според както Ти се уповаваме. Благословен си Ти, Господи, научи ме на Твоите наредби. Благословен си, Владико, вразуми ме чрез Твоите наредби. Благословен си Ти, Светий, просвети ме с Твоите наредби. Твоята милост, Господи, е вечна, делата на ръцете си не изостави. На Тебе подобава хвала, на Тебе подобава пение, Теб слава подобава, на Отец и Син и Светия Дух, сега и всякога, и во веки веков. Амин. Да исполним вечерната си молитва към Господа. Господи, помилуй. Спаси, помилуй и ни запази, Боже, с Твоята благодат. Господи, помилуй. Святата вечер да бъде съвършенна, свята, мирна, безгрешна, у Господа да просим. Подай, Господи. Верен наставник, пазител на душите и телата ни, у Господа да просим. Подай, Господи. Прощение, освобождение от греховете и прегрешенията ни, у Господа да просим. Подай, Господи. Доброто и полезното за душите ни и мир за света у Господа да просим. Подай, Господи. Да завършим останалото време от живота ни в мир и покаяние, у Господа да просим. Подай, Господи. Християнска, безболестна, непосрамена и мирна кончина на нашия живот и добър отговор на Стражи Христос Подай, Господи. Заедно со всички светии, Пресветата, Пречиста, Преблагословена, Славна Владичица наша Богородица и Приснодева Мария. Пресветая Богородице, спаси нас. Целия си живот на Христа Бога да отдадем. Тебе, Господи. И на Тебе, Отца, и Сына, и Святия Духа, воздай слава сега и винаги и во веки веков. Аминь. И духови твоему. Пред Господа. Тебе, Господи. Тебе, Господи. Препрославлена востана Твоето Царство, на Отца и Сына и Святия Духа, сега и винаги и во веки веков. Аминь. Се время приближися спасения нашего, готовися вертепе, Дева приближается, еже родити Вифлееме, земле Иудова, красуйся и веселися, яко из тебе возсия Господь наш. Услышите, гори и холми, и окрестныя страны иудейския, яко грядет Христос, да спасет, егоже созда человека, яко человеколюбец. Бог от юга приидет, и святии из гори преосвященныя чаши. Вифлееме, земле Иудова, еже по плоти жительство светло готови божественный вертеп, в немже Бог плотию рождается от неискусоможныя святыя Девы, во еже спасти род наш. Господи, услышах слух Твой и убояхся. Господи, разумех дела Твоя и ужасахся. Приидите вси Христово Рождество верно предпразднуем, и мысленное пение, яко звезду предлагающе волхов славословия, с пастырьми возопим: приидите, спасение человеков, из девственных ложесн верныя воззывая. Слава Отцу и Сыну и Святому Отверди я и атаманския Твоея души, Достоблаженней Игнатие, Ты бо к сущему Твоему Рачителю, неослабно имея желание глаголал еси: Несть во мне огнь любови веществен, вода же паче живая и глаголющая во мне, внутрь ми глаголющий: Гряди ко Отцу. Темже Божественным Духом распаляем зверей избрал еси, мира тяжко скоре разлучити, и к желаемому препослати Христу. Егоже моли спасти души наша. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Предпраздно им людие Христово Рождество и вознесше ум к Вифлеему, вознесемся мыслию и осмотрим Деву душевными очеси, и душтою родити в вертепе се Господа и Бога нашего, егоже Иосиф, видев чудес величество, няше Человека зрети, яко младенца пеленами повиваема, поразумеваше же от вестей Бога быти истиннаго, подающаго душам нашим велию милость. Сега отпускаш Твоя раб, Владико, според думата Си с миром, защото очите ми видяха Твоето спасение, що си приготвил пред лицето на всички народи, светлина за просвета на езичниците и слава на Твоя народ Израиля. Святий Боже, Святий Крепкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Крепкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Крепкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Царството и силата и славата на Отца и Сына и Святия Духа, сега и винаги и во веки веков. Аминь. И нравом причастник и престолом наместник, апостолом быв, деяния о прелести богодохновенне во видения восход сего ради слово истины исправляя, и веры ради пострадал еси даже до крови, священномучениче Игнатие, моли Христа Бога спастися душам нашим. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Готовися, Вифлееме, отверзися всем Едеме, красуйся, Ефрато, яко древо живота во вертепе процвете от деви, рай буйноя чрево явися мысленни, в немже божественный сад, от негоже ядше живи будем, не якоже Адам умрем. Христос рождается, прежде паче оставити обрам. Благослови. Аминь. Утвърди, Боже, благочестивия и христолюбив български народ, светата православна вяра, православните християни и тоя свети храм во век века. Пресвятая Богородице, спаси нас. Честнейшую, Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Отче, благослови. Христос, истинный Бог наш, молитвами пречистой, препорочной Святыя Своея Матере, силою честнейшея Пречистая, Уничтожившая Христа, святых сонм всех апостолов, святых сонм непобедимых мучеников, преподобных и богоносных отец наших, святых равноапостольных всеволжских святителей Кирилла и Мефодия, святаго богомерзкого Цевия Бориса, и живого святаго отца нашего Климента, архиепископа Опринскаго чудотворца, преподобнаго отца нашего Иоанна Посвященномученика Нерскаго чудотворца, преподобныя мати Петки и Параскевы, святых праведных отец Иоакима и Анны, святых священномученик Игнатий Богоносец и святый Иоанн Кронштадтский, ихже память совершаем, со святыми милость спасет нас, яко благ и человеколюбец. Аминь.